okei, see ei kõlanud paha. Ma siin ära. Nüüd ta kurikaks saada või? Söö seda. Seegi koo. Ei taha minna norima, ma pigem jooksen ära. Näe mammut, aga neil on mingi saatja ka tuleb minu arust, mingi suur hiiglane.
the Stormcloaks. The Empire is in shambles. They've banned the worship of Talos. Saaks sulle nii kangesti nuga anda. I may have roots in Cyrodiil, but Skyrim's as much my home as any Nords. Kes perse? Sähk sulle joining your forces. Game Tasks ei olnud raudselt. Mapp tundub päris suur olevat, ongi mingi küla. Horse is dead. Oo näe, seal on küla. Proovin esimene küla, kus ma kedagi ära ei tapanud. Huvitav, kas on mägedes külas seal on? Ma lubasin, ma ei tapa kedagi külas. What do you need? Fuck this, ma ei oska tiklokkida. Tahaks nagu mõnda sisse ka saada. Oh jess. Mis siin majas on? Seen some mean-spirited folk pass through lately. Thought I was rid of those sorts when I left Markarth. Welcome, traveler. Mind yourself in our town. We aren't a big city like Solitude or Markarth, but we like it this way. Nii kui parasti, kui nad saavad kohe teada ju. Siin on liiga vähe, et mul oleks mõtet varastada. Aga no teada ei saanud mingi vend magas. If it weren't for Michelle, I'd probably be dead in a Markarth gutter by now. What is it? Dragons? This is... Go fuck yourself. Kas siin fucking pärapõrgus on ka üks pood, kuhu ma saan enda jama müüa? Working hard gives a man reason for drinking hard. Well, that and putting up with a wife like mine. All right then. Kui ma kas või ühtegi poodi leian, terve küla on nuga. Citizen? Oh, siit on ikka... I'm fairly certain you wandered into the wrong building, friend.
Last mistake. see küll mingi mistake ei olnud, vist sai koo ju. nüüd võib varastada taha. mul on mingi tagaotsitus. oo, ma tahtsin muffini või mis neil on. Ok, päris rikas vend, kui torts. Mul seda tõrvikut küll vaja ei ole. Tortid. Vahet ei ole. Ma arvan, ma saan koo. Oh, keegi teab, ma tapasin ta. God might get nervous. A man approaches with his weapon drawn.